Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Tiga hal nang kita ulang sedikit. Tiga hal nang perlu kita persiapkan sebelum sembahyang di syariat. Pian hadas kecil dan hadas besar sudah tuntung apa kada, mandi apa kada, bawudu apa kada, kemudian baju nang kita pakai benajis apa kada, kemudian bajunya pilih nang bagus, jangan nang sembarangan. Kemudian yang ketiga, tempat kita sembahyang itu benajis apa kada. Tiga buting tuh. Kemudian masuk ke dalam, persiapkan hati kita handak sembahyang. Jangan lagi handak ingat nang macam-macam. Utang ditinggal, WA lawan gandakan ditinggal. Mau begandak ditinggal tuh seberataan tuh. Pokoknya dunia tuh tinggal tuh handak sembahyang. Nang dalam hati itu lah dihilangkan dulu. Salah satu caranya sebelum kita sembahyang tuh membaca istighfar, kemudian membaca surah An-Nas. Itu salah satu cara supaya hati kita fokus sembahyangnya. Maka apabila hadir hatimu serta Allah Ta'ala, maka ucap olehmu qomat. Nah, jadi bila kita sembahyang itu disunatakan beqomat, walaupun pian sembahyang sorangan di rumah kada apa-apa, beqomat aja. Kada usah baazan, beqomat aja, qomat masuk sembahyang, itu bagus sembahyang. Kemudian sertakan niat semalam itu di antara A sampai bar. Allahu Akbar, di A sampai bar. Nang niat nang dalam hati nang dahulu tuh. Jadi tikas situ aja niatnya, jangan di luar pada itu. Atau bedahulu niatnya jangan. Karena usollinya itu lafaz, lafaz itu sunnah. Pian tinggal pun kada apa-apa, tapi bagus pian buat. Nah, usolli fardhal maghribi salasa rakaatin makmuman lillahi ta'ala misalnya itu. Itu tuh sunnah. Nang iyanya tuh niat pian dalam hati di antara A dan bar. Kemudian engkau sertakan niat itu daripada Allah hingga bar, akbar. Dan sunnah engkau angkatkan kedua tanganmu. Jadi mengangkat tangan itu sunnah. Nah ini, Allahu Akbar. Makanya semalam di ulun, bila ada orang bertakbiratul ihram tapi kada beangkat tangan, sah sembahyangnya. Karena ini sunnah hukumnya. Allahu Akbar. Nang hadis-hadis nang menyatakan tentang angkat tangan itu dua yang sahih. Satu, tangan diletakkan di antara bawah telinga, kemudian tangan diandak di antara dua dada, dua buting gini. Bilanya takbir, jangan sampai nang ini. Tangan tuh nang gini, nyada Allahu Akbar. Jangan gini. Kalau bubuhan pian ada yang gini, kada jadi masalah. Nyada jua nang kaya ini. Ada yang kaya ini, silahkan jua. Nang kaya ini. Ini kias hikmah, ambil hikmah aja bahwa ini Allah, supaya hati kita pun ingat dengan gerak kita pun dengan Allah, jadi lalu ingat jua nang kita sembah ini Allah, kada orang lain. Nah, itu macam-macam cara mangkatnya. Kemudian letakkanlah kedua tanganmu itu serta permulaan takbiratul ihram hingga bebetulan ujung jari ini yang semalam. Jadi umbah Allahu Akbar nang jar ulun di sini, dekapannya tuh di sini. Ini nang biji apa? Kuku lali tangan nih. Nah, diandak sini, ini dua di sini. Andakannya semalam tuh di atas pusat, di bawah dada. Di atas pusat, di bawah dada andakannya. Jadi di sini. Ada jua yang kayak ini. Ada jua nang kadada, nang kaya ini ya. Jangan pian salahkan jua. Karena ini sunnah, ini sunnah. Jadi bila pian sudah pinandu nang itu melihat orang sembahyang bamacam-macam, kada usah terlalu abut pian. Karena tahu pian takbiratul ihramnya nang rukun, nang ucapan Allahu Akbarnya itu rukun. Jadi ketika pian melihat orang sembahyang Allahu Akbar, kada usah dibahas. Anu gawi nang kita pelajari aja. Nang belain, nang kalau pian handak meminandui Syiah lawan kada, kena sembahyang Syiah, kalau paham lah pian Syiah tu, inya kena ketikanya bangun daripada ruku, tangannya tu betapuk. Ini Syiah. Bilanya betapuk, bila bergerak tangannya betapuk ke sini, itu Syiah. Kemudian di dalam, di pesujudan itu ada batu bulat. Batu Karbala kaya yang kalau di wadah kita nih bubuhan Syiah tu diandaknya di bawah sajadah, jadi kada kelihatan. Tapi kalau di pepadang Syiah ni bubujuran di atas sajadah tu diandaknya. Jadi dahinya itu harus kana lawan batu. Makanya bubuhan Syiah ini dahinya hirang banar. Kada dua biji lagi, kada bulat. Nah, ini bubuhan Syiah. Kemudian ulun bahari pernah jua melihati Al-Quran Syiah. Makanya perlu banar bubuhan kita nang belajar Al-Quran, kena pas tebaca Al-Quran Syiah. Syiah pun ada jua Al-Qurannya, ayat-ayatnya berbeda, ada tambahan, ada pengurangan, kemudian nama-nama surahnya beda. Nama-nama surahnya pun beda. Hati-hati pian, Al-Quran Syiah ada jua. Kaya misalnya nama Al-Quran kita tu misalnya surahnya Al-Baqarah, nang lain itu ngarannya. Kemudian isi-isinya pun berbeda sedikit. Jadi mun kita kada tahu Al-Quran kita, kena tebaca Al-Quran Syiah. Makanya harus bujur-bujur baca Al-Quran jua. Paling kada khatam 100 kali kah selawas hidup. Cek banar tuh, Guru. Khatam 100 kali selawas hidup. Iya, iya. Weh, kayu lah. Iya banget. Jadi apa tadi? Tangannya baandak, ini diulang aja lo terus supaya ingat. Jadi Allahu Akbar, andak di sini. Kemudian umbah itu sunnahlah kita membaca doa iftitah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu akbar kabira. Apa lagi? Alhamdulillahi katsira. Subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki. Jangan wa nusuki, jangan wa nusuki. Itu kada panjang nunya tuh. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ada jua nang wa ana awwalul muslimin. Nah, itu silahkan pian. Ada nang memang wa ana awwalul muslimin, ada nang wa ana minal muslimin. Itu berdalil masing-masing itu bila minal muslimin. Kemudian maka baca olehmu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Fatihah maksudnya, baca kita baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin sampai selesai, waladdallin, amin. Ini rukun. Fatihah rukun pian baca dari bismillah sampai waladdallin, itu rukun. Jangan pian tinggal. Pian membaca Fatihah kada babismillah, batal sembahyang. Membaca Fatihah kada ba'udzubillah, sah sembahyang. Jadi a'udzubillah ini sunnah, bismillahnya salah satu daripada surah Fatihah. Itu mazhab Syafi'i nang gitu. Kalau pian baimaman, bacaan imam dulu didangar, hanyar kita membaca Fatihah. Tapi kalau misalnya di tarawih julung semalam, kalau si imam ini laju membaca, pian ketika imam membaca dua ayat daripada Fatihah, hanyar pian baca Fatihah jua kada apa-apa. Daripada pian tertinggal Fatihah. Jadi ketika misalnya imam laju membaca Fatihah, sehinakan aja bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waladdallin, gitu lah. Ini kada kawa kita surahnya anu kena nang di belakang laju banar jua. Jadi ketika imam sudah membaca sekitar dua ayat, baca jua pian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baca aja biar berbarengan lawan imam, kada jadi masalah. supaya rukun kita kana. Itu bila Fatihah nang kita nang batarawihan. Tapi kalau nang bajamaah biasa biasanya santai aja imam tuh, kada mau bepaning, kada mau nang belaju-laju jua. Jadi Fatihah itu rukun, bacaannya pun mau kada mau wajib pas lawan nang dikahandaki karena rukun. Kada bisa ada Fatihah masih belajar. Umbah itu parai ka sembahyang kada, tatap sembahyang. Jangan umbah bisa gitu sembahyang. Belum bisa lagi guru ai, jangan lupa ada sembahyang, jangan diterima jua, jangan beranggapan lagi itu. Pokoknya selama pian masih belajar, walaupun pian salah diterima, insya Allah diterima Allah. Allah tuh tahu aja. Lain pian seumuran kada hakun belajar Fatihah, asa bisa, asa iya terus nih, asa iya bacaan sorang nih. Nah, itu mau kada mau kesalahan. Padahal bacaan salah banar banyak, tapi kada mau belajar, itu salah. Kemudian bila pian membaca Al-Quran, belajar lawan perguruan Al-Quran di rumah tu didarasi, bukan sekadar bebaca di tuan, di guru nang seminggu sekali belajar tu kada, kada mau bisa pian, lawas kena bisanya. Darasi ja di rumah walaupun tersalah, kada apa-apa, kada jadi dosa. Selama pian belajar tadi syaratnya, selama pian belajar. Tapi mun pian kada belajar membaca sorangan di rumah, behimat, banyak salah, salah aja. Yang penting belajar, belajar. Bubuhannya dulu mun bisa mah harus lawan perguruan seminggu sekali ja lo. Lawan guru jadi malam Kamis wara paling kena sehalaman palingan misalnya. Amun kada didarasi di rumah selamat kan pian. Maharap nang belajar di wadah guru aja tadi kada kawa, lambat. Bukannya kada bisa, cuman terlambat. Bila handak lakas tuh baca di rumah, nyaring-nyaring jadi anak mendangar. Jadi kena anak menegur, salah bahaya. Salahkan anak. Kita nang memang dasar urang tuha nang kada tapi bisa ni sudah ai, biar aja dasar kada bisa gitu pang sudah. Untung jua nang kaya itu abah belajar tu. Abah handak belajar pang, handak kada handak kalah kaya nang tuha. Menyesal di belakang lah, kita hidup ni memang menyesal di belakang. Nang menyesal di muka tu kenapa jadi sapi di belakang tu. Itu ja nang menyesal, menyesal bedahulu, sapi di belakang. Nah, jadi tadi rukun Fatihah nah itu. Kemudian sesudah Fatihah itu sunnah surah tadi. Itu sunnah. Bila pian tinggal surah, sah sembahyang. Tapi jangan handak dipersingkat banar sembahyang tuh. Mantang-mantang tahu sudah rukun lawan kada, lalu ai meninggal nih, meninggal surah tadi. Padahal waktu kita luang aja. Gunanya rukun nang itu karena kita ketika kita nang bedadas, kita bedadas itu perlu. Kemudian lagi pulang ada nang betakun, kuitan kita, mama atau abah kita datang ke rumah kita baelang. Kemudian waktu itu kita sumbahyang sunnah di rumah. Mangatuklah kuitan, "Assalamualaikum, Nak." "Waalaikumsalam." Disauti kah, dibatali kah, kada kah sumbahyang sunnah? Nah, jadi hukumnya kalau pian sumbahyang sunnah, kuitan datang basalam, batalkan sumbahyang pian, sahuti, bukai. Sunnah, sumbahyang sunnah. Bila pian sumbahyang fardu, nyaringi sumbahyang pian supaya kuitan tahu bahwa pian sumbahyang. Kaitu. Jangan dibatalakan kalau sumbahyang fardu. Caranya tu nah kaitu. Bilanya sumbahyang sunnah, itu wajib pian batalakan, sahut kuitan pian, bukai lawang. Sumbahyang sunnah. Kalau sumbahyang fardu, ketika pian membaca surah, kalau misalnya, nyaringi. Ini mau mangatuk, "Assalamualaikum." Balum nih lagi lo, yang disauti dulu. Langsung pian banyaring baca surah, kalau nyaringi baca. Jadi kuitan tu mendangar, oh, sumbahyang sudah, baganai lagi di luar. Nah, itu. Itu sama dengan puasa jua. Kalau puasa tu, ulun ada sampai mungkin sidin ni puasa, kemudian baelang ke kawan, disurungi kawan lah minum lawan makanan, sedangkan sidin puasa. Makasih, jar kawan, minum makan, karena ini sudah disiapakan, tanpa bepadah lawan si urangnya nih, babatal sidin. Sidin makan, minum lawan banyu dah sampai kanyang tuntung dah. Padahal sidin puasa. Puasa sunnah. Dibatalkan sidin. Kenapa? Ganal lebih pahalanya menghormati nang kawan tadi tu, menyurungi itu. Gembira hatinya dimakan makanan kita disurung. Apalagi kena disurungi misalnya nang basantan, kada kita makan kena harus basi. Sayang banar deh. Itu tuh puasa sunnah tuh masih kawa diamalkan. Tapi kalau puasa wajib kadada toleransi lah. Jangan puasa wajib nang dijadiakan toleransi. Puasa wajib itu tuh boleh pian temakan lawan teminum kecuali pian kada ingat. Tapi kada ingatnya jangan diulah. Jangan diulah-ulang lah. Sapiringan jubung sudah, kada ingat ya. Besok aja pulang dulu lah. Kada ingat. Mantap banar. Subuh berdoa, mudahan puasa kena kada ingat. Nah, itu aja, segala temakan, paminum banyu apa segala. Makanya hati-hatilah julung bulan puasa itu bila pian makan, ini sesuap, dua suap, tiga suap kada ingat. Suapan nang keempat, ingatlah pian bahwa puasa Ramadan ini dimuntahakan. Nang dikunyah tadi tu jangan pian taguk. Bila sudah haratan ingat nang itu tu masih ada di muntung, kumur-kumur muntahakan. Bila pian taguk, batal, karena pian sudah ingat bahwa puasa. Hati-hati tu, alang-alang ja. Jangan. Nah, jadi tadi apa, rukun Fatihah. Kemudian surahnya sunnah. Dan hendaklah engkau nyaringkan akan bacaannya jika engkau sembahyang seorang diri ataupun baimaman pada dua rakaat pertama. Jadi dua rakaat fardu subuh, dua rakaat fardu maghrib, dan dua rakaat fardu isya. Jadi dua rakaat pertama itu dinyaringkan, disunahkan nyaring, baik pian sumbahyang jadi imam ataupun sumbahyang sorangan. Dua rakaat pertama. Nah, nang empat rakaat zuhur lawan asar itu nang jadi imam pun sunyi, nang jadi makmum pun sunyi, tapi sunyi kada bebacaan, jangan sunyi bebacaan. Kalau ai sunyi kada bebacaan, enggak, kerunum-kerunum muntung aja, bebacaan kada. Sunyi itu maksudnya kada didangar orang banyak. Timbul taguring sumbahyang zuhur lawan asar atau malamun sampai ke mana kah? Kada ingat lagi bebacaan. Nah, jadi nang sunnahnya tadi itu, silahkan pian sumbahyang di rumah misalnya maghrib, kemudian dua rakaat pertama nyaring, rakaat keduanya jangan lagi nyaring baca Fatihah. Rakaat ketiganya, rakaat dua tu pian nyaringi, rakaat ketiganya jangan lagi pian nyaring baca Fatihah tu. Batasnya sekadar telinga kita mendangar nang waras, telinga waras mendangar. Dan sunnah engkau baca pada sembahyang subuh kemudian daripada Fatihah tulul mufassal, yakni surah yang panjang. Jadi bila subuh tu kan dua rakaat aja, disunnahakan jar sidin di sini membaca surah nang panjang-panjang. Ulun kada hapal guru sumbahyang anu sunnah anu surah nang panjang nih. Caranya nang kaya apa? Baca pian surah nang pendek tu berulang-ulang. Misal, Qul ya ayyuhal kafirun, baca tiga kali. Panjang jadi. Kalau kada hapal pian nang surah panjang-panjang tu. Masih nang bubuhan kul-kul aja ya nang hafal. Baca Qul a'udzu birabbil falaq, baca lima kali misalnya, atau baca enam kali kah. Rakaat keduanya pian baca Qul huwallahu ahad tiga kali. Nah, membedakan. Aturan urang sumbahyang, rakaat pertama tu harus lebih panjang surahnya daripada rakaat kedua. Jadi jangan dibalik. Rakaat pertama pendek, rakaat kedua panjang. Jangan, rakaat pertama dipanjangi surahnya, rakaat kedua dipilih nang lebih pendek surahnya daripada rakaat pertama. Itu aturan urang sembahyang kaya itu. Jangan dibalik. Nah, itu subuh kalau misalnya nang hafal. atau surah apa, subuh Jumat. Nah, surah Sajadah tuh. Pian merasai lah pernah sembahyang Isya, surahnya Waqiah satu rakaat, Suratul Waqiah sarakaat. Rakaat kedua, rakaat pertama Yasin, rakaat kedua surah Waqiah. Menangis pian. Menangis pian. Kaluncatan nyamuk di batis. Itu nang kalau digawi masih di pondok aja. Kalau di luar nang gini, gawinya nang gitu. Esok kada nang datang lagi. Manusia ada lagi. Jadi bila orang jamaah tu jua jadi imam tu pintar-pintar kita nang jadi imam. Jangan handak maaci kita diri sendiri, kada melihat lawan jamaah. Jamaah ni diisihi, oh nang tuha-tuha, kada tapi tahan lawas sidin, jangan terlalu panjang-panjang. Ini kada, mentang-mentang sorang hafal Al-Quran, mentang-mentang bacaan bagus, ayat aja tarus, jangan. Harus tahu jamaah. Ya makanya itu orang imam nang pintar itu nang gitu, maitihi lawan jamaah. Makanya bila jamaah ini, inya harus ridho. Kalau kita jadi imam, jamaah kada ridho, kada fungsi kena jamaahnya. Inya nang siapa nang jadi imam tu jamaah harus ridho lawan sidin nang jadi imam. Ini malalar ke sana kemari, kena ulun anukan penyakit hati ke sana takabur lah. Ini yang kedua, malam kedua kena kita bahas. Nah, imam pulang, membahas imam pulang, ya sudah gitu. Ya, kebanyakan imam nang dibahas. Jadi itu bilanya subuh itu bagus kita membaca surah nang panjang. Kalau pian hafal, bila kada hafal, surah nang pendek pian baca berulang-ulang, kada apa-apa. Nah, nang ini nang kawa pian dalil, Allah tahu aja. Itu kawa pian berdalil. Kanapa pian hanyar bisa tahu nang pendek, pian ulang-ulang lah pendek. Tapi kalau pian sudah hafal nang panjang, bagus nang panjang pian baca. Itu dalil. Sama nang kaya faedah bila pian membaca Qul huwallahu ahad tiga kali, itu sama dengan apa? Nah, paling bagus apa? Paling bagus menghatamkan Al-Quran. Tapi kalau pas pian kada kawa menghafal, anu, menghatamkan Al-Quran, masih kada bisa membaca, coba pian baca Qul huwallahu tiga kali. Itu salah satu fadilatnya. Tapi jangan itu harus nang dipakai sampai bisa kena. Nah, itu trik-trik saja. Hatamnya guru lah. Sahatam Quran baca. Yang jelas tetap bagus menghatamkan Al-Quran. Jadi pian jangan heran ketika orang wali Allah nang ketika sidin haratan handak naik unta ataupun Kambing lagi nih. Kambing lagi nih. Kambing ya. Kiki roti. Kiki bawa. Ada, ada. Di bawah coba dia. Nah. Mana sandal, sandal? Esok. Esok itu lah. Mengantuk gitu. Kisah mana tadi? Apa tadi? Anu, kalau tadi gua. Iya, kisah khatam Al-Quran tadi itu. Nah, jadi nih itu sampai mana tadi? Sampai masalah subuh kita disunahkan membaca surah nang panjang-panjang. Sampai di sini ada nang betakun lah? Kalau ada nang handak betakun, nang pina kada paham. Kalau makmum tu guru, kada ngantuk pada guru, kada apa-apa lah guru, terpanjang guru, sembahyang guru. Jangan dulu lah. Kalau beimaman, kalau beimaman tu lah, bila pian tapacan, kemudian berubah berdiri pian, itu batal sembahyang pian. Berubah diri pian, apalagi sampai takalubat, takahiga kaitu, itu kada kawa pian, batal sembahyang pian. Jangan. Amun telinga mendangar aja tetap batal juga dulu lah. Amun telinga mendangar maksudnya? Anu, apa, imam anu guru. Tapi jalan juga, Guru. Tapi bersandar dinding. Wah, iya. Makanya lah sumbahyang itu, pian. Kalau misalnya pas pian kayak karena hanyut, Iya. Misal hanyut, Iya, kepala pian. Guru. Iya. Beduduk. Sekalinya bawa beduduk sumbahyangnya, jangan pian karasi berdiri. Kalau hanyut lah. Jadi kalau orang hanyut-hanyut tuh misalnya, orang kan kawa aja berdiri, tapi timbul sumbahyang sidin beduduk. Hanyut dikarasi sidin berdiri cagaran rabah. Jadi kan sumbahyang ada kadarnya. Nang berdiri kawa, baduduk kawa, barabah kawa, dengan hati kawa. Jadi misalnya dengan hanyut itu nang anu semalam kah? Ziarah semalam kah? Hanyut. Ziarah semalam tuh nang hanyut. Aduh, paksa bersandar ini. Makanya mengantuk tuh bila pian kada tahan, hanyut, bawa beduduk aja sembahyang. Ada lagi kah? Nah, kita kenakannya, kenakannya. Oke. Nah. Kalau wudhu tuh, Guru, kada belapas niat, cuma dianjur apa lagi? Kada apa-apa. Dalam hati gitu. Wudhu semalam rukunnya ada enam. Yang pertama niat. Niat ini yang wajibnya itu dalam hati. Nang nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar itu sunnah. Nang pian babasuh, membasuh telinga, bakukumur, membasuh hidung, bakukumur itu sunnah. Kemudian bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar misalnya, atau nawaitul wudu'a lillahi ta'ala, itu sunnah. Nang wajibnya semalam apa? Ketika pian menggugurkan banyu di awal di sini, masukkanlah niat pian dalam hati. Nah, itu yang wajibnya. Jadi lafaznya itu sunnah, tapi bagus banar pian menggawi nang sunnah-sunnah di muka tadi tuh. Jangan ditinggal jua. Jadi ulun ulangi, kita belajar nang mana rukun, nang mana sunnah, itu bukan berarti menyuruh meninggal nang sunnah, tapi supaya kita tahu bahwa, oh, ini hukumnya kada wajib. Kawa kita memilah lawan pinandu, karena semalam kan dipadahakannya, urang nang sumbahyang, urang nang bawudu, tapi inya kada pinandu nang mana rukun, nang mana nang sunnah, itu sama inya kada sumbahyang, artinya belum pas lagi, kada dianggap sumbahyang jar sidin. Nah, jadi bila kita sumbahyang, kita maunya pinandu lawan rukunnya, pinandu lawan sunnahnya, sama kaya bawudu tadi. Jadi bila bawudu pian kada belapas, itu sah wudu kita. Lapas nang wajib itu di dalam hati. Kaitu. Adakah lagi sedikit? Kada apa-apa, nyaman nang lain tahu, kada apa. Poin. Jadi begini, kita nang bermazhab Syafi'i. Kita nang bermazhab Syafi'i ini, kalau bisa carilah jamaah nang mazhab Syafi'i supaya kita kada, tetap sama jalurnya mazhab. Tapi ketika kita di jalan, kemudian kita tetamu dengan masjid nang lain mazhab, silahkan, kada apa-apa. Tapi jangan pian karasi dengan cara mazhab pian. Misal, ketika besubuh di mazhab bubuhan Muhammadiyah, nang lain mazhab Syafi'i, besubuh kada bekunut, jangan pian karasi bekunut sorangan. Batal sembahyang pian. Jadi ketika di Muhammadiyah misalnya nang kada bekunut, umpatilah cara si bubuhannya sana, kada bekunut, kada bekunut jua. Anu, dua lagi tambahan. Tetap aja. Jadi kada apa-apa, sumbahyang pian sah. Sumbahyang pian sah, tetap. Jadi kada bekunut aja. Tapi misalnya kan ini kan semalam belajar, bila kita mazhab Syafi'i, bila kada bekunut kan sujud sahwi. Jangan pian sujud sahwi jua, jangan dikarasi. Ini terpakai ketika pian berjamahan dengan mazhab Syafi'i, terpakai jua. Ataupun pian jadi imam di masjid Muhammadiyah, nang tahu bahwa ini masjid Muhammadiyah, jangan pian karasi bekunut. Kalau bekelahian kena. Karena kunut nang ini sunnah. Jadi ada mazhab nang kada bekunut, ada nang mazhab bekunut, jadi jangan bekelahian di situ. Karena kada bagus. Mantang-mantang kita pang nang bujur sudah, jangan, jangan. kalah. Nah, gitu dah sebetulnya. Sudah itu aja. Nah, ini kita masukakan pulang semalam, minggu semalam masalah sifat dalam hati, keburukan dalam hati, nang ngarannya takabur lah. Minggu ini masuk kita ke sifat keburukan hati nang ngarannya ria. Pinandu tuh ria tuh lah apa? Nah, jar Imam Ali karamallahu wajhah. Kenapa Imam Ali itu karamallahu wajhah? Yang lain taradhahu an, radhiyallahu an, Al-Khalifatur Rabi', Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dalam satu riwayat memadahkan bahwa kenapa sidin digalari dengan karramallahu wajhah, karena sidin seumur hidup sidin kada pernah melihat kemaluan sidin sendiri. Saumur hidup kita tiap hari berulang-ulang melihat tuh. Beganal jua kah sudah, bahalus jua kah sudah, itu aja nang dilihat ya. Salah satu riwayatnya begitu, kenapa Imam Ali itu diandaki galar sidin karramallahu wajhah, karena nang ngarannya pandangan sidin ini kada pernah melihati kemaluan sidin sorangan. Tapi jangan pian pahamakan kada pernah melihati kemaluan, tapi rancak melihati kemaluan orang kada. Kemaluan sendiri aja kada pernah terlihat, apalagi kemaluan orang lain. Kaya itu teh. Ini macam-macam kita nih pina nang kepintaran berlebih kan. Ada ahli tafsir di belakang nih. Menafsir sorangan. Nah itu, karramallahu wajhah. Jadi jar sidin nang kini, ria nang itu jar sidin ada empat tanda. Bila baisi salah satu daripada empat ini, berarti sidin ini ada penyakit ria dalam hati. Satu jar sidin, yaksalu idza kana wahdah. Ujar Imam Ali, urang yang ini inya malas, inya pengoler bila inya sorangan beribadah. Ketika inya sorangan, pengoler banar beribadah. Tapi, ya itu kan, bila baisi nang ini, jar sidin, berarti urang tu ada baisi penyakit hati ria. Sabuting sudah. Kemudian jar sidin, nasyitu idza kana ma'an nas. Inya ni rajin apabila batampai lawan urang banyak. Rajin bahimat. Artinya babalik, bilanya sorangan pangoler, bilanya lawan urang banyak rajin. Hati-hati, ujar Imam Ali, ini salah satu tanda urang di dalam hatinya ada penyakit ria. Kemudian yang ketiga, yuridu fil amal idza usniya alaih. Yazidu fil amal idza usniya alaih. Bila inya dipuji, inya bertambah rajin. Baamaliah, bilanya dipuji, bertambah rajin. Yanqusu idza dzumma. Tapi bila inya dicaci, dihina, inya kada tapi katuju beribadah. Ini berbalik-balik, jadi empat macam perkara nih. Bila inya sorangan, malas. Bila inya awal tangah urang banyak, lawan urang banyak, rajin. Ini segi ibadah, ria tu berarti di dalam hati. Kemudian bila inya haba amal tu, bilanya dipuji orang, inya bertambah. Diambung urang kah, makin bahimat inya baamaliah. Tapi bila inya dicaci urang, dihina urang, inya berkurang. Hati-hati, jar Imam Ali, ketika dalam salah satu empat ini kita ada berpikir dalam hati, berarti kita ada dirasuki nang ngarannya penyakit ria. Salah satu tandanya di empat ini. Sabuting aja kita baisi dari empat ini, berarti kita ada penyakit ria. Penyakit ria ini dosa besar. Asyirkul khafi, kalau di buhan bahasa ini, syirik nang kada kelihatan. Ria, kenapa? Inya handak minta puji, inya handak minta lihat selain daripada Allah. Jadi syirkul khafi atau jua ulama menyebut asyirkul asghar, syirik nang halus. Maka bilanya kita baisi syirik dalam hati, kada mungkin masuk surga. Berarti mau kada mau kita harus hilangkan nang ngarannya ria. Ria ini datangnya pun, inya ria ni kada berikit dalam hati, tapi datangnya kena tiba-tiba, bisa kadada, kena pasannya ada datang. Itu ria. Bisa datang tiba-tiba dalam hati ria itu. Nah, cirinya ria tadi itu, ini isi ciri ampat inilah dihatiakan masing-masing diri. Ingatakan ya, penyakit ini nih fardu ain hukumnya kita menghilangkan dalam hati masing-masing, bukan fardu kifayah. Mantang-mantang misalnya sakampung ini saikung aja misalnya kada ria, yang lain gugur ya sudah kada. Setiap kita masing-masing wajib berusaha menghilangkan penyakit ria nih. Wajib berusaha. Jadi ampat tadi itu ciri-cirinya. Jadi berpikir aja, oh iya, aku ini kayak apa ya kira-kira? Ada kira-kira. Sudah. Berusaha membaikinya. Makanya bila kita beisi syirik apa penyakit ria nih, ujar ulama itu syirkul khafi, syirik nang halus, atau syirkul asghar, syirik nang halus, ataupun syirkul khafi, syirik nang kada kelihatan. Bila nang ngaran kita masih syirik, berarti ya itu pang. Lain ulun pang nang tukang sambat. Berarti penyakit hati itu pian kada kelihatan tapi bahaya. Penyakit hati ini kada kelihatan tapi bahaya. Itu ampat ciri kita mengetahui kita ini ada beisi penyakit ria kada. Kemudian ujar Imam Ghazali radhiyallahu an, ria itu kada kawa dihilangkan, ngalih dihilangkan, kecuali jar sidin kita tahu pinandu sabab ria itu kenapa. Sabab kita ria itu nah kenapa jar sidin. Sabab ria itu jar sidin ada tiga macam aja. Yang pertama hubbul madah. Urangnya ini sifatnya jar sidin dasar katuju dipuji. Cinta dengan pujian. Katuju dipuji urang. Bila kada dipuji urang, sakit hati. Jadi hubbul madah. Sehari-harinya tuh handak, kayapa ya aku ini sekira dipuji urang, kayapa ya sekira aku ini dipuji urang. Itu sababnya kena akhirnya ria itu datang. Salah satunya. Kemudian jar sidin khaufuz zammi, khaufuz zulmi. Ini jar sidin kategori manusia sabab ria itu datang nang urangnya takutan dicela orang, takutan dihina orang. Jadi ini berbalik tadi, tadi katuju dipuji orang, kalau ini takutan dihina orang. Karena inya takutan dihina orang, lalu mau kada mau, inya harus ekstra banar di hadapan orang banyak. Sekira kada dihina orang, inya takutan dihina orang aja. Kalau dipuji orang biasa aja. Yang penting aku ini sekira jangan dihina orang. Jadi ekstra lah inya macam-macam dan segalanya. Artinya gawiannya kada lillahi ta'ala. Kemudian jar sidin tama bima fi aidin nas. Sabab ria tu datang, inya ni tama, handak banar, kepingin banar apa-apa nang ada di tangan manusia. Maksudnya itu, inya bebuat baik, inya bebuat napa-napa aja nang dikahandakinya, mudah-mudahan si pulan ini kena memberi aku anu, si pulan ini kena memberi aku apa. Nah, itu nang dikahandakinya, itu kena membuka pintu daripada ria jua. Kemudian terakhir, obat ria nang kayapa? Mengobatinya nih, ria. Tadi sudah pinandu, bila ampat macam ini ada di wadah kita, berarti mungkin kita ada bisi penyakit ria. Kemudian sabab ria itu ada, salah satunya tadi baampat tiga tuh, hubbul madah, khaufuz zammi, lawan tama bima fi aidin nas. Kemudian cara mengobati ria nih, jar Imam Ghazali, cuman dua. Nang umumnya nih, cuman dua di sini umumnya. Satu jar sidin dengan ilmu, yang kedua dengan amaliyah. Jadi mau kada mau orang belajar tadi. Belajar tu maksudnya pian pinandui dulu tadi ria nang kayapa, kawa pian mengatasinya. Kemudian belajar, ini akhirnya kena kita membulihakan. Bila pian handak menghilangkan ria itu, mau kada mau, berlatihlah dalam hati segala macam. Ini bebulik pulang ke sifat 20 semalam belajar. Oh iya, apa nang perlu pian handak lihat lawan manusia? Manusia kada jadi napa-napa pian minta itih lawan manusia. Nang iyanya lawan Allah. Akhirnya kan ikhlasnya datang. Bila pian lawan manusia, kemana haja pian maajuakan diri, pian handak minta lihat lawan manusia, apa jar urang, maluasi lubang burit. Kada jadi napa-napa. Amaliyahnya napa kah, apa kah. Kada jadi napa-napa. Di luar kelihatan bagus kira, tapi di dalam kosong tuh. Kada jadi napa. Makanya julun, setiap perkara napa haja kita baulah, amaliyah nang dilihat kaya dunia kah, atau amaliyah ibadah akhirat kah, niatnya tu lillahi ta'ala, itu mengunci ria tadi tu, mengunci ria lillahi ta'ala. Kemudian jar sidin dengan ilmu itu apa? Salah satunya al-fikru fi adzabillah alal mura'i. Pikirakan jar sidin, ajabnya urang nang ria tu nang kayapa? Kada gagampangan bila urang jadi ria nang ini nih. Kada mungkin inya masuk surga. Kenapa? Ria salah satu syirik, syirik nang halus. Jadi kada mungkin masuk surga, pasti masuk neraka, ajab di neraka. Sudah pian pikirakannya. Sakit banar pang sudah. Kemudian sidin pikirakan pulang atas nikmat Allah. Nah, nang ini pulang bilanya jar sidin kita ni pinandu, bersyukur lawan nikmat Allah. Pinandu tu berarti Allah nang tukang bari, baapa kita handak maharap manusia, minta lihat manusia. Kemudian lawan amaliyah, amaliyah ini maksudnya di sini usaha. Jadi usaha tarus, latih hati, latih, latih, latih tarus. Latih hilangkan ria, datangkan ikhlas. Ikhlas tu apa? Ikhlas tu kada ngalih pian maartinya, lillahi ta'ala ikhlas. Bila pian begawi karena Allah, ikhlas. Bila pian begawi karena Allah, ikhlas. Pian sembahyang karena Allah, ikhlas. Makanya setiap amaliyah berniatnya lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Kada lil tetangga, kada, atau lil kawan, kada, atau lil bini, atau lil siapa, lil gandak. Gandak-gandak terus. Nah, gitu ria. Jadi pinandu lah, pinandu itu lah. Takabur, makanya jar ulun lah takabur, ria. Pokoknya penyakit-penyakit hati ini sebenarnya badingsanakan aja. Jadi mudah-mudahan lah kita sudah pinandu bila nang ini ciri-ciri ria, kalau kita latih dalam hati. Pokoknya bila sudah ada bisi nang itu, oh berarti aku nih ada penyakit ini nah handak minta dilihat urang. Latihnya nang kayapa? Bulikakan sabarataan. Ini Allah nang ampunnya. Jangan pina handak balihat manusia. Manusia itu sekadarnya aja, kada jadi napa-napa pian. Kada jadi napa-napa bila handak mengikuti manusia. Pahadangan kita nih. Kita nih berbuat baik karena mintuha supaya baik lawan sorang. Pahadangan mintuha hidup. Imbah mintuha wafat, meninggal, siapa lagi nang diriai handak minta lihati? Kada kawa, kada habis-habisnya. Nang kekal handak minta lihati nyaman tu ya lawan Allah. Sampai pian meninggal, sampai pian dikubur, bila lillahi ta'ala, nyaman gitu sudah. Nah, itu tadi penyakit ria. Jadi dua buting, takabur lawan ria. Bila takabur nang itu sama jua sombong, kada mungkin masuk surga. Baisi penyakit ria jua sama jua, kada mungkin masuk surga. Jadi bausaha tarus, bahimat, badoa tarus lawan Allah, mudahan penyakit nang dua biji nang ini nah kada barikit di dalam hati kita. Salah satunya kena manfaatnya tuh pian salawat tuh, itu jua salah satu nang ikhtiar kita nang mahilangakan nang penyakit-penyakit dalam hati tuh. Bila pian istiqomah lawan salawat ataupun pian zikir, tapi nang kalau kita istiqomah ini kan mudawamah, nang aktifnya itu kan salawat. Nah, salawat itu fungsinya luar biasa pian, pian. Karena dalam hati itu insya Allah dibuang Allah nang penyakit-penyakit nang kada karuan tuh. Lawan kita belajar tauhid tuh, itu usaha kita jua membuang penyakit dalam hati. Kenapa? Kaitannya pinandu kita. Baapa lagi sombong, baapa lagi ria gitu nah. Kada harap lalu ria, minta lihat lawan manusia. Jadi amaliyah itu jua salah satu nang tambah. Nang paling bagus tuh jar sidin kita tuh ikhfaul ibadah atau ikhfaul amaliyah. Nang bagus tuh jar sidin sekira meringankan kita, jangan sampai takana ria, baibadah tuh jar sidin disembunyiakan. Tapi dengan catatan ibadah nang memang perlu disembunyikan. Misal, infak, sedekah, hadiah, itu bagus disembunyiakan. Tapi kalau zakat wajib, bagus disiarkan. Nah, makanya ulun dengan catatan, amaliyah-amaliyah nang perlu disembunyikan, sembunyiakan aja. Amaliyah nang memang syariatnya perlu disebarkan, sebarkan aja. Jangan pian paling bahadiah, basedekah, pian gembur-gemburakan ke sana kemari, bazakat pian sembunyiakan, kada pas kena. Jadi ikhfa amaliyah itu menekan ria kita lawan manusia, kecuali kita sudah tahan, kecuali hati kita sudah hilang nang itu tuh, ayo ibadah tuh pian umumakan sana kemari, tapi hati mampan kuat sudah. Mun hati kita kada kuat, letakkan ibadah nang سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قضائك وبلائك وقدرك من الصابرين، من الحلال مرزوقين الحلال معصومين، وفي الجنان منعمين، من النيران مباعدين، ولآيتك وجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظرين متمتعين. اللهم مردا جميلا. ردنا اللهم إليك مردا جميلا. ردنا اللهم إليك مردا جميلا. ولا تجعل اللهم للشيطان علينا بسائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا. وأثبت اللهم على عقرتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما. وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل اللهم مولانا ثواب ما قرأناه وكبرناه وهللناه زيادة في شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم، سنة الله على إخواننا الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم وآلهم أجمعين. ولكل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. سنة الله الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين الفقهاء المحدثين والقراء المفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. سنة الله من قرأنا هاهنا بسببهم وتلاونا القرآن العظيم من أجلهم وجهادهم من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. فمن ظاهر مقر من أمة المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم. اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياهم بفسيح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقبل انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بصالح أعمالنا مع الإيمان والإسلام جميعا. توفنا وأنت راض عنا ولا تحرمنا الله بغفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهائنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحينا عليه يا حي وأمتنا عليه يا مميت وابعثنا عليها من قبورنا يا باعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صلى الله يا إخواني من النبي المرسلين وإلى الملائكة المقربين وإلى سادتنا أبي بكر وعثمان وعلي وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض مغاربها وبرها وبحرها وأينما كانوا وكان الكائن بعلمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، وخصوصا أرواح Tinah binti Antung. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واجعل الجنة منزلها ومسكنها يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. علينا فامنن علينا بالوقاية. ربان، وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا عالم الحال، يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الآمال. يا ربي يا عالم الحال، يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الآمال. من رحمة الله الودود، من رحمة الله الودود، أبدا لنا، أبدا لنا نور الوجود. يا ربي يا عالم الحال، يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الآمال. ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بكى الأسباب مستدركا بعد ما. يا ربي يا عالم الحال، يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الآمال. يا من يرى سر قلبي، حسبي إطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال. يا ربي يا عالم الحال، يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الآمال. وصل في كل حالة.